Jeg ankom arbetsplatsen klokken 6 en tirsdag morgen for nogle år tilbage og mottog rapporten fra nattskiftet. En man på 68 år, inlagt klokken 3:15. Massivt hjärtinfarkt mens han sov. Hustrun hade blivit våken fordi han låg på en måte som var uvanlig. Han respirerte ikke. Jeg husker at jeg gjennomgikk journalen hans mens jeg gikk nedover gangen. Ingen tidligere registrert hjertesykdom. Blodtrykket var nå forhøyet, men regulert med mediciner. Litt svær. Snorket høyt ifølge hustruen, men det hadde han gjort i lang tid. Ingen hadde gjort noe med det. Da vi fikk han på operasjonsstuen og jeg åpnet brystkassen, så jeg det med en gang. Arterien hadde knekt. En liten, skjør fettavleiring hadde løst seg i løpet av natten og stoppet blodtilførselen til hjertevevet helt. Han kom seg gjennom det, men så vidt. Og da jeg senere snakket med hustruen, stilte jeg henne spørsmål som jeg alltid gjør. Hva hadde han spist dagen før? Når tok han blodtrykkstablettene? Hvordan var temperaturen på sårehåret? Svarene hennes påvirkede ikke det, som hendte den morgenen. Men de har påvirket, hvordan jeg kommuniserer med patienter etter det. Det jeg skal dele med dig nå, noe du ikke kommer til å få høre i en 7 minutters lægetime. 5 søvnvaner, som stille bygger opp et våpen mot hjertet ditt mens du hviler. Og en klar, direkte plan for hva du gjør med det. I dag kveld. Bli her. Det jeg oppbevarer til slutten er det viktigste jeg skal si dig. Først må du vite noe essensielt. Hjertet ditt tar ikke fri når du sovner. Det skifter modus. I en frisk krop faller blodtrykket naturlig under søvn. Som regel 10-20% lavere enn i vågentilstanden. Pulsen minker. Blodårene avslappes. Det er en biologisk omstilling. Et vedlikeholdsprogram kroppen har kjørt hele tiden. Men når du blir 60 år, blir det systemet mindre stabil. Arterieflækkene stivner. Trykkontrollen blir mindre nøyaktig. Enkelte hormonale signaler, som virket hjertet under søvn, begynner å avta, og sikkerhetsmarginen blir langt mindre. Se på det slik. På dagtid har hjerte-karsystemet ditt reservealternativer. Det kan justere seg. Det kan tilpasse seg. Under søvn er mange av disse løsningene av. Kroppen jobber med minimalt mannskap. Det er derfor tiden mellom midnat og 6 om morgenen har høyest fare for hjerteanfall og apopleksi hos personer over 60. Ikke ettermiddagen. Ikke den tidlige morgenen. De stille timene. Timene når ingen passer, men rutinene dine gjør det. Og her er det som snur alt. Det som indtræffer i disse farlige timene, afhænger stort sett av hva du gjorde før du la deg. Maten du konsumerte. Medicinen du indtak, eller ikke indtak. Klimaet i soverommet. Valg som føltes helt ordinære. La meg begynne med det som overrasker pasientene mine mest. Hva spiste du til kvelds i går, og på hvilket tidspunkt? Jeg stiller alle pasienter det spørsmålet, og hos et overraskende stort antall over 60 år er svaret et ordentligt måltid klokken 8, 9, kanskje 10 på kvelden. Risotto, korn, kjøtt, muligens noe stegt, deretter sofaen, og så i senga innen en time eller 2. Jeg vet hvorfor det opstår. Fulde dogger, familieplaner, vaner fra hele livet. Men fra et kardiovaskulært synspunkt skader denne praksisen hjertet ditt langsomt og konstant. Et heftig måltid sent på kvelden er en av de mest oversette påkjenningene hjertet ditt møter. Slik det fungerer inn i systemet ditt. Når du konsumerer et omfattende måltid, trenger fordøjelsen enorm økning i blodgjennomstrømning. Hjertet må jobbe mer intensivt. Trykket øker. Triglycerider, fedtstoffene i blodkretslaufen, stiger raskt 2-4 timer etter du har spist. Læg til det, at du skal sove. Kroppen forventer, at kvelden skal være rolig, ikke en hjertebelastning. I stedet arbejder hjertet ekstra for at håndtere en stor måltid, mens det prøver at veksle til natlig regenerering. De 2 opgavene kolliderer. Og hos nogen over 60 år med arteriestivhed har denne kollisionen virkelige følger. Forskning har gentatte ganger påvist, at det at spise inden 2-3 timer før søvn forbindes med højere natlig tryk og øget kardiovaskulær frokostrisiko under søvn. Løsningen er ikke vanskelig. Afslut hovedmåltidet inden klokken 6 eller 7 på kvelden. Når du skal spise sent, skal det være let. Kjøtt og grønt, ikke tungt fedt. Genkjenner du kveldskostholdet, jeg netop forklarte? Du ville blive forbløffet over, hvor mange som sier ja, og aldri har gjort sammenhængen til hjertet. Fortsæt at høre, fordi det næste er der det mest preventable skader sker. Hvis du er over 60 år og bruger mediciner for højt blodtryk,
og statistisk set gør mere end 60% af det og det. Spiller det en enorm rolle, når du tager den medicinen. Mye større end flertallet af læger bruger tid på at forklare. For mange mennesker går blodtrykket gennem en kendt variation hele dagen. Det øker ved opvåkning, når det er på sit højeste på eftermiddagen, og sænkes, når du sover. Men en stor andel personer over 60 år, særligt de med højt blodtryk, får ikke denne nattlige nedgangen. Trykket blir højt hele natta. Eller det stiger faktisk i de små timene. Denne situation kaldes nattlig hypertension, og mange har aldrig hørt om den. Det er skadelig på måter som daglig højt blodtryk ikke er. Her er det jeg ønsker du skal skjønne. Under søvn er arterievägen ikke beredt på hastighet. Et trykkskudd klokken 3 om natta påvirker arteriefläckene helt annerledes enn et klokken 3 om ettermiddagen. Det er større fare for at det spränger en skör fettplack in i en hjärtepulsåre. Større fare for at det setter i gang blodlegging. Større fare for at det leverer noen til mitt operationsbord. Jeg har sett det i vivet. Jeg har observeret hvad nattlig trykskud forvolder på en arterie som er skadet fra før. Det er ikke subtilt. Hvis du bare tager blodtryksmedicin om morgenen, kan virkningen være spændt op, inden du trænger den mest. Det findes stærk bevis, blandt andet fra den berømte Hygia-prøven, på at blodtryksmedicin taget om kvælden sænker kardiovaskulær fare under søvn væsentligt. Det er ikke en ubetydelig ændring. Det er en mulig livreddende diskussion at have. Spørg lægen din direkte om, når du skal tage den. Denne diskussion tager 3 minutter. Den kan redde livet. Lyt nøje til denne detaljen. Det næste er noget de fleste ikke ser, fordi de aldrig er blevet fortalt, hvad det faktisk gør mod hjerte. Tænk på nogen du kender som snorker. En partner, en forælder, eller kanskje dig. Den kraftige, ujævne lyden gennem natten. Flertallet opfatter det som irriterende. Nu man ler med, nu man dytter partneren på. Jeg betragter det som et hjertekaradvarsel indtil modsat er bevist. Efter 30 år i denne karrieren mener jeg det seriøst. Respirationsstans under søvn er en af de mest oversett og undervurderet tilstandene jeg opdager hos personer over 60. Estimater viser at over 30% av ældre mennesker har en eller anden grad av det. Og det store flertallet har aldrig blitt funnet eller behandlet. De har ingen anelse hvad det gør med hjertet natt for natt. Her er det som inträffar under et anfall. Du slutter å få luft i 10 eller 40 sekunder, kanskje lenger. Det kan inträffa mange dusinganger hver time. Hver gang faller oxygen i blodet ditt mye. Hjernen registrerer en fare og setter off en stressreaktion. Adrenalin, stresshormon, en plutselig stigning i puls og tryck. Hjertet skretter til, mens resten av deg fortsatt sover. Natt på natt, år på år. Forestill deg at det forekommer 30, 40, 50 ganger en natt. Det effekten på hjerte-karsystemet er ikke subtil. Søvnapné er direkte sammenlint med 3 ganger større chance for hjerteanfall. Det er stærkt associeret med uregelmæssig hjerterytme, inkluderet flimring, som selv øger chancen for hjerneslag kraftigt. Det øger fortykkelse og stivhæng af arterievæggen. Og fordi personen sover hele tiden, ved de ofte ingenting, før noget kritisk opstår. Advarselstegnene er ikke altid synlige. Ja, stærk snorking er en, men det findes andre. Vær opmærksom på, om du vågner med migræne. Om du kjennes utkørt selv efter en full nats hvil. Om du må på do mange ganger på kvælden. Om du bliver våken med tørmunde eller følelsen av at blive kvalt. Hvis nu af dette kender du igen, kontakt lægen om en søvntest. Her er det jeg siger ret ud til mine patienter. Hvis du snorker kraftigt, er over 60 og har en eller anden hjertesykdom eller slag i familien din, er du at få undersøgt for søvnapné ikke frivillig. Det er en del av hjertesikringen din. Færdig. Behandlingen, typisk en pustemaski, er ikke glamorøs. Det skjønner jeg. Men faglig bevis på hvad den gør for hjertesikringen er bemærkelsesværdig. Patienter som bruger pustemaski viser målbare sänking av tryck og vesentlig lavere hjertekarfare. This is what disturbs me. Ikke selve apnéanfallene, men alle patienterne som snorket i årrækker, mens alle omkring bare trakk på skuldrene. Og så en morgen stilte de ikke op til frokost. Her er et point, som overrasker omtrent alle, jeg nævner det til. Fordi logikken bag praksisen giver perfekt mening. Mange personer over 60 reducerer målbevidst væskeindtag på kvælden. Grunden giver logik. De ønsker at undgå at blive vågen klokken 2 og gå på toilettet.
Ujævn søvn er ubehagelig, og rejse sig om natten øger faldrisiko. Så de begrænser væskepåtagelse fra middag, nogle gange allerede klokken 4 på eftermiddagen. Jeg fuldt forstår argumentationen, men fra et hjerte-kar-perspektiv er det at lægge sig let dehydreret en meningsfuld risikofaktor, som næsten ingen diskuterer. Når du mangler væske, bliver blodet mere tæt visøst, tykkere. Det strømmer ikke lige glat gennem arterieflækkene. For et ungt hjerte-kar-system er det en overkommelig ulempe. For nogen over 60, som allerede har stive arterier og fedtplak, er det en helt anden situation. Tjukt blod bevæger sig trægt gennem allerede stramme årer. Det er højere sandsynlighed for at lage blodpropper. Og her er tidsaspektet flertallet overser. Under søvn reduceres puls naturligt. Blodet bevæger sig langsommere gennem kroppen uanset. Kombineret med tykkere blod i en krop, som har hvilt i 7 eller 8 timer, i årer, som muligens allerede er trangere. Den kombination, manglende hydrering, reduceret hjerterytme, minimal aktivitet og karsygdom, er en årsag til, at hjerneslag og hjerteanfald samles i de tidlige morgentimene. Svaret er virkelig enkel. Drik et helt glas vand før du lægger dig. Ikke en stor mængde, bare 2,5 deciliter. Det er alt som trængs. Nok til at blodet dit ikke bliver for tykt når du hviler. Ha et glas på nattdisken når du bliver våken. Den knappe tørsten klokken 2. Det er kroppen din som ber om hvad hjertet også kræver. Og til slut, det som overrasker næsten alle, fordi det virker for simpelt til at være signifikant. Hvad er klima i soverummet ditt når det er natt? Flertallet har aldrig tænkt på det i forhold til hjertestyrke. De fokuserer på komfort, på egen preferense. Men det er et specifikt område hjerte-kar-systemet ditt liker bäst. Og utenfor det området jobber hjertet stille kraftigere end det bør. For højt, over ca. 22 grader Celsius, og kroppen jobber med at frigives varme hele natten. Arterier får større diameter. Hjerterytmen bliver høj. Svetting øger væsketab, noget som tager os ret tilbage til dehydreringsproblemet vi nylig havde. Og sovnkvalitet reduceres. Du bruger mindre tid i de tunge, helbredende fasene, da hjertet får bedste hvile. For kaldt, under ca. 16 eller 17 grader, udvikles en anden kardiovaskulær påkending. Kaldt forårsager arteriesammentrækning. Blodårene krymper for at holde på hjernevarmen. Trykket øger. Hjertet må pumpe mod større modstand. For nogen med eksisterende kransoverlidelse eller højt blodtryk er natlig trykøkning ikke uvæsentlig. Det bedst egnede temperaturintervalle for hvile og kardiovaskulær sikring ligger mellem 18 og 22 grader Celsius. Det område holder kroppen i termisk balance. Arterier afslappnede, hjerterytme lav og stabil, hvilen forbliver dyb. En enkelt indstilling. Virkelig sikring. Nu skal jeg sige nu, jeg har båret rundt i over 30 år i denne professionen. Ikke som data, som øjenvidne. Jeg har stået ved et operationsbord klokken 3 på natten og holdt et hjerte, som stoppede, fordi en blodprop dannede sig, mens nogen sov i en trang arterie. Jeg har snakket med familier i venterummet ved daggry. Familier, som ikke var klar over, at noget faldet, da de ønsker hverandre god kvæld nogle timer før. Jeg har studeret ligningsrapporter fra mennesker, som planlagde barnebarnets fødselsdager ugen før. Og i tilfælde på tilfælde var påvirkningsfaktorerne ikke mystiske. De var et sent måltid, en glemt medicin, et soverute, som var for varmt, en krop, som stille manglede væske, et pustevejsproblem, som havde krasset lydløst i mange år, mens alle troede, at snorkingen bare var snorking. Dette er ikke uvanlige risikofaktorer. De er ikke sjældne. De er almindelig baggrundsstøj fra millioner af vanlige kvælder. Og den baggrundsstøjen, som samles nat efter nat, år efter år, kan blive til en hjertekrise, ingen så komme. Fordi ingen vidste, at de måtte se efter den. Indsigten som 30 år på operationssalen har givet mig er denne. De fleste hjertene jeg måtte reparere mislyktes ikke på grund av uheld. De mislyktes på grund av uinformation patienterne enkelt sagt ikke havde. Du har den nå. 5 vaner. 5 specifika tilltag. Ta det med dig fra denne videon. Avslutt ditt hovedkosthåll innan klokken 6 eller 7. Kontakt lägen din angående när du ska ta blodtrycksmedicinerna dina. Spör direkt om kvällsdose. Hvis du snorker kraftig, är över 60 år och har hjärtesykdom i familjehistorien, är det sömnutredning icke valgfritt. Drink ett glas vatten för du lägger dig och ät på nattdisken. Juster temperatur på soverummet mellan 18 och 22 grader.
Og hvis du snorker, eller har blitt fortalt at du slutter å puste når du sover, prøv å sove på siden i stedet for ryggen mens du venter på utredning. Det er en enkel kroppsstilling som kan redusere apné vesentlig. Det koster 0. Jeg er ikke noen contentlager som gjør helsevideoer. Jeg er en kirurg som fortsatt er på operasjonsstuen, som fortsatt ser på bordet hva som oppstår når infoen aldri nådde frem. Denne siden finnes fordi noen måtte starte å si det offentlig. Nå ber jeg deg om en ting. Ikke for meg, for noen du er glad i. Tenk på en person i livet ditt akkurat nå. En partner, en bror eller søster, en kamerat fra nærmiljø eller kirke, som ser seg selv i det jeg har skildret nå. Som spiser seint, som snorker, som aldri har spurt legen sin om medicintiming. Del denne videoen med dem. Du trenger ikke å skrive noe utfyllende. Du kan dele den med bare «Jeg kom på deg da jeg så denne». Det holder. Det kan være det viktigste du gjør i dag. Og hvis du vil at jeg skal holde på å levere deg kunnskap legenes kalender ikke gir plass til, er det å følge kanalen måten du sikrer at du ikke mister noe. Ikke som underholdning, som et valg om å ta ansvar for deg. Kommenter for meg. Hvilken av disse 5 vanene gjenkjenner du hos deg? Jeg har en sterk antagelse om at minst 2 eller 3 treffer hjemme. Du er ikke den eneste. Jeg leser hver eneste kommentar. Hver eneste en. Jeg skapte denne siden for nøyaktig den diskusjonen. Pass på dere. Sov godt i natt, og gi hjertet det det fortjener.